Tatou feiloai i lenei aso i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le Lagi, e ala maia tala mai Samoa. E muamua atu i tatou tala, o le aso ananafi na toe ave ai e le leoleo ia le Taitai o le Itu Agai, o ia foi o le Taitai o le Vaega Faaupufai e puipuia le aiatatau a tagata, le HRPP, ae o le faipule foi o le itumalo o Lepa, le Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ma molia ai loa e leoleo i nisi o moliaga faaopoopo. E mafua lea tulaga ona ua ia le usitaia aiaiga e pei ona tatala ai ia i tua e tusa ai ma moliaga muamua lea na faaulu atu e le Afioga i le Minisita o Aoga le Afioga a Doctor Aiono Alec Keroma faapea foi ia le tagi na faauluina atu lea e le Afioga i le Alii Palemia e faasaga i le Afioga Tuilaepa i lona faia lea o upu faalumaluma ma upu tau faafaifai lea e faaleagaina ai le tamaliiaga o se tasi tagata. O aiaiga e pei ona tatala i tua mai lea mataupu ia le Afioga a Tuilaepa lea na poloaia e le Faamasinoga e le tatau ona ia toe faia ni faamatalaga e faaleagaina ai i laua e pei ona faauluina atu le tagi i luma o le Faamasinoga. Peitai ane le polokalame a le Afioga a Tuilaepa i le vaiaso lenei le vasega o Tusitala lea na pai ai lana saunoaga ma ia taua ai foi ni saunoaga faalumaluma ma ni saunoaga tuuaiga lea e faasaga i le Afioga i le Alii Palemia. O le mafuaaga lea o le toe molia ma taofia e leoleo e mafua mai ona o le le usitaia o aiaiga e pei ona tatala i o i tua. E fa moliaga faaopoopo pei ona faamaonia mai e se sui o le Pulega o le Matagaluega o Leoleo, lea e aofia ai moliaga o le faia o upu po faamatalaga tau faaleaga ma le tasi na moliaga o le faia o ata video faasoesa pe taua le faa-Peretania o le harassment, lea na molia ai le aso ananafi. O moliaga ia e fa ua faaopoopo atu foi isi moliaga e fa, e pei ona i ai le tagi a le Afioga i le Minisita o Aoga faapea foi le Afioga i le Alii Palemia, lea e taoto i luma o le Faamasinoga. I nisi o tatou tala, i le faalauiloa ai e le Matagaluega o Leoleo nisi o i latou e toa-17 lea na taofia e mafua mai e le i ai o latou sootaga i le tulaga o fualaau faasaina, o lea na aofia ai ma se tasi o alii mai Asia, o se tagata lea ua leva ona sailia e leoleo ona e i ai lona sootaga i le mataupu lea e pei ona malaga ai ia taulelea po o talavou Samoa i totonu o Vietnam, lea na faatupu ai le faalavelave ma maliu ai le taitai o se kegi i totonu o Ausetalia ua faaigoaina o le Coconut Cartel. O le alii Asia lenei e faapea faamatalaga o ia e onaina ia le kamupani po o le fale taavale le Unalei Rental, lea ua leva ona sailia e le Matagaluega o Leoleo, peitai ane, o lea ua faalauiloa lona ata ua maua e le Matagaluega o Leoleo. O i latou e toa-17 e le gata o le tagata Asia lenei e onaina le Unalei Rental, ae o lo o aofia foi ma se tasi o tamā matua, 63 tausaga mai le afioaga o Leauvaa ma Ausetalia, lea na taofia ma osofaia foi a leoleo ia lona fale i Leauvaa-uta ona o sootaga lava i tulaga o fualaau faasaina. E toafa tamaitai lea foi o lo o aofia i le lisi lenei e toa-17 e pei ona faalauiloa e le Matagaluega o Leoleo. O nisi o tamaitai nei o lo o aofia i le toafa lenei, sa molia muamua ma taofia foi ma faalauiloa foi e le Matagaluega Leoleo o latou ata e mafua mai lava i sootaga o fualaau faasaina. Ua aofia ai foi le toa-17 e pei ona faalauiloa e le Matagaluega o Leoleo nisi foi o taulelea Asia po o ni tagata mai le atunuu o Filipaina, lea foi o lo o aofia ma taofia e leoleo e mafua mai i le tulaga o fualaau po o sootaga tau fualaau faasaina. O se tagata pito sili ona laitiiti 19 tausaga o se alii talavou lea, lea ua faailoa foi e le Matagaluega o Leoleo lona ata e i ai lona sootaga i fualaau faasaina. I nisi o tatou tala, toe taofia ai e le Matagaluega o Leoleo o le Afioga a Tuilaepa e mafua mai ona o ana saunoaga lea o lo o faamatalaina i le Tulafono o Saunoaga po o upu taufaaleaga. O lea ua ia folafola i lana pokalame e 10 moliaga e faasaga i le Afioga i le Alii Palemia, o lea la agai e faaulu i le Matagaluega o Ofisa o Leoleo. E aofia ai ia moliaga e 10 po o le suafa Laauli o le Malietoa, lea taofi Tuilaepa, e le tatau ma e le i ai se faamaoniga faaletulafono e faamaonia ai le aloaia ona faaaogaina e le Afioga i le Alii Palemia o le suafa o Laaulialemalietoa. Ia na ave i luma faamasinoga mea ia. Lea la la ou solevali ai la e fai lau moliaga i mea ia. Molia ai le Palemia. O le isi moliaga la ou faia nei, ou te fesiligia ai lona agavaa e avea na Palemia i lalo o le suafa o le Laauli o le Malietoa. Kasi lena o moliaga la fai nei. Ou te fesiligia ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ona o la e i ai le, ou te talitonu, e le i uma aiaiga a ua ave le le a foi le faamaoniga. Faapefea ona tupu lea mea? Faapefea ona tupu lea mea? Ah. Ma o lea ua faamaonia mai e Peresetene i lana tusi mai ia te au, la e i ai le apili. Ah. Ia, o mataupu lea ua ou manatu ou te solivali nei i ai e se taimi. E a foi e fai au moliaga ia i le Ofisa o Leoleo. O lou manatu e saoloto e fealuai ma taufaifai mai ia matou ma lafo mai upu ma soa. Ia Lauofo faapea foi ma ma Leala. Ah, le a tatou o ai i ai. Faafetai ua e sao mai i i le faamasinoga lea. E a le a ta taafifili i mea ia. Ah. A le lea foi e taoto lana se lafo le faateete matou e faatu se komisi suesue. Ae aumai fai mai e 200. Matou te le vaai 200 mataupu la e molia e matou. E oo mai nei matou te le uma. Mai le Faamasinoga, ua aloaia nei le tofiga e pei ona faahee ma tuuina atu i le Afioga Leutele Mata Tuatagaloa ina ua maea ona faailo i luma o lana Afioga i Le Ao o le Malo le Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua le tofiga o le Faamasino Sinia lea ua faaee atu i le Afioga Leutele Niava Mata Tuatagaloa. O le Afioga Leutele Niava Mata Tuatagaloa ua faamauina o se uluai tamaitai lea, lea ua ia tauaveina le tofiga lenei o le Faamasino Sinia o le Faamasinoga Maualuga a Samoa. Afioga Leutele na filifilia avea ma Faamasino o le Faamasinoga i le tausaga 2011, a o ia tauavea le tofiga o le Loia i le Asosi Loia Samoa. Ua 15 tausaga o lana tautua i le auaunaga i le Matagaluega o Faamasinoga, se tasi o tofiga maualuga o le Faamasino Sinia e suitulaga i le Afioga Vui Clarice Nelson o lea sa ia tauavea lea tofiga. Ma le tatou tala mulimuli, o lea ua molimauina i luga o upega tafailagi le faatasi atu lea pe mafuta atu ia le au masie Samoa lea sa fai ma sui o Samoa i taaloga o le Malo Taupulega le Commonwealth lea sa faia Glasgow i Sikotilani, feiloai atu i le Kapeneta ma le Afioga i le Alii Palemia. O lea feiloaiga na tauaao atu ai foi ma Pine, i le gata o le Pine Aura sa maua lea e i le tamaitai ia Seina Stowers faapea le Pine Siliva o lea sa mauaina lea e le Susuga John Duffy. O se fiafiaga ma se mitamitaga e pei ona molimauina le talisapaia e le Afioga i le Taitai o le atunuu faapea foi o le Kapeneta o taumafaiga ma tulaga e pei ona alofaiva i ai o taumafaiga sa finau ma tausinio ai alo ma fanau a le atunuu. I le taimi nei le faatulagana o meaalofa e pei ona faamatuu e le faigamalo lea o lo o maua ai e maua faailoga tupe le tulaga o le pine auro. Ae ua taoto atu i le taimi nei ma talia se finagalo o le Taitai o le atunuu faapea foi le Kapeneta i se tulaga o faamanuiaga tau seleni mo pine e pei ona maua mai e fanau lea sa fai ma sui o Samoa i taaloga o le Malo o Taupulega. Tatou feiloai i le aso taeao i le taualuga o galuega o lenei vaiaso. Faasoifua ia.